السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dear students of the third secondary، حبايبي طلبة الصف الثالث الثانوي، النهاردة احنا معاكم طاهر منصور، مدرس اللغة الإنجليزية على قناتكم طاهر منصور على يوتيوب. النهاردة احنا معاكم في شرح حل homework unit 2 part 1 unit 2 part 1. تعالوا كده زي ما احنا متعودين، مش بنحب نبقى فيديوهات حل الواجب تبقى طويلة، بنحاول نخليها قصيرة على قد ما نقدر عشان تساعدكم ان شاء الله وبسهولة. النهاردة احنا هنبدأ في اجابة الاسئلة اللي هي الخاصة بال part 1 في الفوكابلري والديفينيشنز. نبدأ كده بسم الله الرحمن الرحيم. بيقول لي number 1: The school gives a or an annual space for outstanding performance. يعني بتدي ايه للأداء الرائع. طيب، هل برايب يعني رشوة؟ هل فن غرامة؟ هل رانسم ولا قال لي فن رانسم يعني فدية؟ طبعا هي بتدي award يعني مكافأة او منحة، بس خلي بالنا award منحة رسمية يعني بشكل رسمي، زي ما بنقول كده الميوزك award او الاوسكار award. طيب نمبر 2: This training course will space you for your new job. يعني التريننج كورس دوت هيأهلك. ايوه فعلا هي qualify يؤهل، purify يجمل، وmagnify وamplify لا طبعا هي qualify معناها يؤهل. طيب نمبر 3: The person who teaches at a university is a or an space. طبعا الشخص اللي بيدرس في الجامعة هو lecturer. اما lecturer يعني او طبعا lecturer هنا محاضر، lecture محاضرة، professional محترف، في profession حرفة. Number 4: A space is a fixed idea about what a person or thing is like. ايه الفكرة النمطية او الفكرة الثابتة؟ هل هي stereotype، sterilize، strategy، obstacle؟ طبعا هي stereotype اللي هي فكرة نمطية. طيب number 5 بيقول لي he fought his illness with courage and space. هو حارب مرضه بالشجاعة. هل communication بالاتصالات؟ هل translation بالترجمة؟ ولا tradition بالتقليد؟ قال لي لا، هي determination فعلا هي العزيمة والإصرار. طب نكمل كده. number 6 بيقول لي unfortunately there is still some space against women in positions in authority in some positions of authority in some African countries. طبعا هي مش justice عدالة، يا ريت يبقى في عدالة. طيب equality مساواة، excitement إثارة، طبعا هي في تحيز أو انحياز أو اضطهاد prejudice. 7 بيقول my parents always advise me to have more what in my own abilities. هما آبائي دايما بينصحوني إن يبقى عندي more confidence يعني ثقة زيادة أو ثقة أكتر في إمكانياتي أو قدراتي. 8 بيقول لي the test measures the children's space in reading, spelling and math. يعني الامتحان بيقيس إنجاز أو تقدم الطلاب في القراية والكتابة والماس. In Japan في اليابان space and judo are common practice. يعني في اليابان نقط والجودو هي رياضات شائعة. طبعا هتبقى كاراتيه اللي هي رياضة الكاراتيه والجودو. مو صلاح is space the top red hot winger in the Premier League. يبقى مو صلاح نقط هو أفضل وينج أيوة في البريمير ليج. يبقى رانكد يعني رانكد صنف أو خد تصنيف. 11 بيقول لي ياسمين مصطفى sets a good example for girls. فبيقول لي كده ياسمين مصطفى sets a good example for girls. she is طبعا role play ولا chemistry ولا middle. طبعا هي role model اللي هي نموذج او نموذج يحتذى به، مثل اعلى بالنسبه للباقي البنات. the coach's words كلمات الكوتش space the players to win. الكوتشز words كلمات الكوتش او المدرب. هل discouraged؟ لا. هل frustrated؟ احبطت؟ لا. طبعا discouraged و frustrated يعني احبطوا، claimed يعني ادعى، ولكن هي inspired هي الهمت اللاعب to win او اللاعبين لكي يكسبوا.
13 بيقول لي ألبرت أينشتاين is perhaps the most famous. يبقى the most famous A in the world has known. طبعا the world famous physicist فيزيائي. physicist يعني كيميائي أو فيزيائي سوري. هنكمل كده مع 14 بيقول لي it's space أو a space to think that all women can't work as hard as men. يبقى طبعا دي حقيقة فعلا. يبقى دي stereotype ان كل الرجال او كل النساء ما يقدروش يشتغلوا بكفاءة زي الرجال. ففي شغلانة بيشتغلوها الستات الا ما بيبوظوها. طيب 15 بيقول لي I was given the wrong tablets when the space misread my prescription. يعني انا خدت الاقراص الخطأ لما الايه بقى مسرد قرا او اخطا في قرايه البريسكريبشن الروشته. طبعا هي فارماسيست يعني الايه الصيدلي. The two athletes are competing for the gold. طبعا gold athletes يبقى gold medal مفيش الا هي ميداليه ذهبيه. 17 بيقول she is an excellent tennis player who has won many conclusions ولا innovations ولا tournament ولا treatments. طبعا هي tournaments أيوة. As they have won the match they are going to enter the next what of the tournament. لأن هم كسبوا المباراة أو حيث إن هم كسبوا المباراة فهم كده هيدخلوا إيه الجولة القادمة the next round الجولة القادمة من التورنمنت من الدورة الرياضية. Number 19 بيقول لي the army faced the enemy's forces and defeated them. يبقى the army defied تحدى أو واجه ال enemy's forces and defeated them. طيب تاني بيقول لي number 20 my favorite tennis star was injured and carried out of the court بره أرضية الملعب. No one can deny our manager's space to the company success. معايا كده يبقى بيقول لي no one can deny our managers what. احنا محدش يقدر ينكر ايه المدير بتاعنا not to the company success. طبعا هتبقى contribution يعني اسهامات. Number 22 بيقول لي space your difficulties don't give up to them. عايز اقول لك واجه او تحدى صعوباتك ما تستسلمهاش. هل apply ولا attend ولا obtain؟ لا هي طبعا defy يعني واجه. defy معناها يواجه. Number 23 بيقول لي successful athletes. مالهم بقى successful athletes are usually able to face their problems. يبقى عادة بيقدروا overcome يعني overcome يتغلبوا على مشاكلهم 24 بيقول لي hard work and space are the key to success. hard work العمل الجاد وايه بيكونوا مفتاح النجاح. هل hard work and prejudice؟ لا. هل storyteller؟ طبعا هي determination يعني ايه determination الاصرار او العزيمه. 25 بيقول لي we need professional leader who is able to inspire يلهم. inspire معناها يلهم. اوكي طيب Sarah's exam results are space. She has come first with full marks. طبعا impressive رائعة. My parents and teachers give me confidence to innovate يبدع أو يبتكر new ideas. طبعا عندي كمان this decision has removed the last space to solving the problem. يبقى has removed القرار ده أزال obstacle معناها العقبة أو العائق. Number 29 بيقول لي hard work and dedication يعني العمل الجاد والإخلاص are a surefire space to success. يبقى for success تبقى formula for success. تمام. Number 30 بيقول لي أيوة أهي the best way to overcome life space is to look at the bright side. يبقى أفضل طريقة إن أنت تتغلب على عقبات الحياة life obstacles عقبات الحياة إنك تبص للجانب المضيء. Number 32 بيقول لي what is the best space for a headache.
طبعا treatment علاج للهيدك للصداع. نمبر 32 بيقول لي what أو 32 there are few women in the highest space of the organization. يعني في عدد نساء قليلين في الهايست رانك، يعني في المرتبة الأعلى للشركة. 33 she pretended to be ill in order to space hospital treatment. يبقى هي بتتظاهر، أيوة بتتظاهر إنها مريضة عشان obtain تحصل على hospital treatment علاج في المستشفى. 34 يقول لي people often space Hong Kong as the most expensive city in the world. يعني الناس بتصنف هونج كونج وكأنها أغلى مدينة في العالم. طبعا يصنف أو يضع في مرتبة هي rank. 35 بيقول لي he is a good teacher but he doesn't have much space with slower pupils. هو مدرس كويس ولكن ما عندوش صبر. أيوة patience معناها صبر مع slower pupils مع الطلاب البطيئة. 36 the volunteers المتطوعين مالهم؟ قال لي space their own time on to the project. يبقى contribute بيساهموا بوقتهم فين؟ في المشروع. 37 بيقول لي karate is a Japanese sport in which you must space a person using hits, kicks or throws. طبعا هنا to win ولا beat ولا defeat؟ طبعا هي B and C اللي هي الإجابة رقم D. طيب كمان نرفع كده شوية. أيوة Number 38 بيقول لي the famous player hopes to repeat his success on the grass space of Wimbledon. يعني بيقول لي ان اللاعب المشهور يريد او يأمل انه hopes to repeat يعني يعيد ايه بقى؟ نجاحه على الجراس كورس، على الملاعب الخضراء. 39 بيقول لي my cousin is supposed to be a famous footballer one day. Yeah, my cousin is determined مصمم او مصر. 40 I think it's a or an space to represent your country in the Olympics. يبقى I think it's an honor يعني شرف أو تكريم. 41 بيقول لي part of the Giza metro line goes through a space under the Nile. يبقى بيمر من tunnel under the Nile، من نفق تحت النيل. 42 بيقول لي the runner hurts his knee. يعني العداء أصاب ركبته in a space session last week. طبعا ده فين؟ في training session. يعني ايه في training session؟ يعني في جلسة تدريب. 43 بيقول لي have you had any space treatment during the last 3 years؟ طبعا بيقول لي have you had any medical treatment during the last 3 years. 44 بيقول لي everyone in the office was expected to space the meeting. كل الناس كانت بتتوقع to attend the meeting يعني يحضر الاجتماع. 45 بيقول لي the hospital space is working hard to improve the service presented to the patient. يبقى the hospital administration إدارة المستشفى. طب نكمل كده. هنا عندي 47 بيقول لي the famous scientist invented a new space which helped astronauts to in their missions. يبقى ال famous scientist invented a new device، ابتكار او اختراع جديد او جهاز. 48 بيقول لي since 2016 منذ 2016 she has worked for NASA's technology department، قسم التكنولوجيا. 49 the good teacher helps the students to feel space and believe their abilities. يبقى طبعا to feel confident يشعروا بالثقة، to feel confident. Helena was one of the space to study medicine in the Middle East. يبقى Helena was one of the first، إحدى الأوائل، أول الشخصيات اللي عملوا كده. 51 بيقول لي I can't do everything all at once.
you will have to be space you will have to be patient يبقى لازم انك تكون ايه صبور. طيب number 52 بيقول لي scientists do experiments to space their series يبقى علشان او هنا بيقول لي ان العلماء بيقوموا بعمل التجارب عشان يثبتوا their series نظرياتهم يثبتوا نظرياتهم. number B 53 بيقول لي we are studying two branches of space algebra and calculus this term يبقى دي فروع من فروع الماث او الماثematics. local companies are in first space with multinationals يعني الشركات المحلية هي في منافسة ايوه زي اللي احنا قلناها نمبر دي منافسة شديدة ما بين ايه ما بين الشركات المحلية والانترناشونالز او الشركات الدولية. نرفع كده ايوه 55 بيقول the proposal would space a storm of protest around the country العرض كان would spark هيشعل عاصفة ما بين او في جميع انحاء البلد. 56 my uncle has had a space heart surgery recently يبقى a major heart surgery recently عمل عملية قلب كبيرة. 57 بيقول لي the listening texts are available as a space on the ministry's website يبقى listening web text او text متوفرة كبودكاست يعني زي نشرة إذاعية أو تسجيل إذاعي. number 58 هنبدأ بقى مع الاكسبريشنز. بيقول this square is named after طلعت حرب أيوة اتسمى على اسم طلعت حرب a pioneering economist يعني رائد اقتصادي. 59 بيقول لي by going to university هيلينا broke space stereotypes لما راحت اليونيفرسيتي هيلينا كسرت ايوه النمط او الانطباع النموذجي. 60 بيقول لي my brother graduated space Oxford University يبقى اخويا تخرج من graduated from Oxford University. 61 my brother graduated space law هنا قال لي بقى المجال فهتبقى law المجال اللي اتخرج فيه. نرفع كمان كده ايوه عند في 62 بقول my brother is graduated space Oxford University يبقى a graduate يبقى my brother is a graduate of يعني هو خريج جامعة كذا. 63 بيقول لي to look space someone means to respect him to look up to يعني انت بتحترمه look up to someone. 64 بيقول لي he is qualified space a complete man of letters يبقى qualified as. 65 we took a cross country route instead بدلا من يبقى instead of the motorway الطريق السريع. 66 بيقول لي you have to believe space yourself that's the secret of success يبقى you have to believe in yourself يعني لازم تؤمن بنفسك believe in يؤمن بيه. 67 بيقول لي he doesn't have to pay for the shipping هو مش ضروري يدفع للتوصيل او الشحن since it was for free ايوه هي for free على بعضها. 68 بيقول لي teachers must make students look space them يبقى look up to them يعني يبصوا لهم او يقلدوهم. اوكي طيب 69 بيقول لي many women space prejudice against women nowadays يعني معظم او الكثير من السيدات نقط اضطهاد المرأة ضد المرأة هذه الايام. هل ديفاي ولا بريك داون ولا سبورت؟ طبعا هي اما بريك داون او ديفاي او بريك داون يبقى هتختار اختيار letter D. الجملة نمبر 70 بيقول لي دكتور زويل space many contributions to science and technology يبقى contributions يعني اسهامات يعني عمل اسهامات اللي هي هتبقى made contributions. It was decided a space competition to find a suitable candidate for the job يبقى it was decided تم اتخاذ القرار ان يقام hold ايوه to hold. Number 74 the wind turbines are used to space electricity يبقى توربينات الهواء
تستخدم لتوليد generate electricity يعني توليد الكهرباء. 75 بيقول لي he asked her to space her situation so as to misjudge her عشان ما يسئش الحكم عليها، يبقى demonstrate her situation. ايوه demonstrate her situation. 76 بيقول لي the film space an award for its photography. the film won ولا got ولا received؟ طبعا هما التلاتة، ففعلا الإجابة letter D. My teacher space me the confidence to speak in public، يبقى والدي نقط الثقة أن أتحدث وسط العامة، يبقى gave me the confidence أعطاني الثقة. 78 بيقول لي the drug space not no effect in curing the illness، يبقى the drug had no effect يعني ما عندوش أي تأثير in curing the illness. طيب نكمل كده، نرفع الصفحة أيوة مع بعض. أيوة عند الإيه؟ عند ال synonyms و antonyms و derivatives. number 78 أو 79 بقى بيقول لي he won the best actor award، فاز بأحسن بجائزة أحسن ممثل. a synonym for award is measure ولا prize ولا treasure؟ طبعا هي prize يعني جايزة، و award معناها منحة أو مكافأة أو جايزة. 80 بيقول لي another meaning for prejudice is المعنى الثاني ل البريجوديس اللي هي advancement ولا neutrality ولا favoritism ولا monopoly؟ طبعا favoritism. prejudice is the reason of fools and antonym for هنا بيقول لي بقى an antonym for prejudice is أيوة neutrality. she defied her parents and dropped out of school، هي تحدت والديها ومشيت من المدرسة أو خرجت من المدرسة. the verb defy is the synonym of طبعا احنا زي ما قلنا لسه challenge يتحدى. most art forms require a contribution from the observer. contribution هنا معناها donation، أيوة هنا بقى معناها donation. 84 بيقول لي lack of money is a major obstacle. an antonym for obstacle is incentive. أيوة incentive. نبدأ أيوة عند الجملة رقم 85 at least أو at last في النهاية she was able to overcome her illness، هي قدرت إن هي تتغلب على مرضها. a synonym for overcome here is طبعا get over يتغلب على، overcome يعني get over. 86 بيقول لي prejudice hinders us from doing well. an antonym for prejudice is طبعا objectivity. يعني ايه objectivity؟ الموضوعية، عدم الانحياز او الاضطهاد، الموضوعية في التعامل، تبقى موضوعي مع الشخص يعني تديله حقه وتاخد حقك. ، 87 بيقول لي how do you demonstrate that the earth is round. a synonym for demonstrate هنا is prove، ازاي تثبت ان الكرة الارضية is round يعني مستديرة. schools must give students the confidence to what؟ قال to innovate ولا to invent ولا to devise؟ طبعا برافو عليكم أيوة التلاتة. role model and space are similar in the meaning. role model طبعا هي good example مثل الأعلى. 90 بيقول لي defy and space are synonyms. طبعا defy and repel. repel يتمرد أو يتحدى. I was space a prize for my last novel. يبقى I was awarded a prize for my last novel. awarded منحت. 92 بيقول لي I expect the space of the Egyptian team of the quarter final. طبعا qualification يعني التأهل. 93 بيقول لي I think the Egyptian team will space to the quarter final. طبعا يبقى qualify يتأهل لي. Do you think Osama is a highly spaced applicant؟ طبعا highly qualified يعني عنده مؤهل كبير. number 95 بيقول لي scientists are the major what that made our lives better. طبعا contributors هم المساهمين الأكبر. 96 بيقول لي science space to the better lives we have. يبقى lives يبقى بيعملوا ايه؟ contribute يعني بيساهموا أو يشاركوا. we all respect scientists. نحن جميعا نحترم العلماء. space which have made our lives better. يبقى
scientists contributions يعني اسهامات العلماء اللي جعلت حياتنا افضل. I got the space that she wasn't very happy with the job. يبقى got the space or the impression الانطباع. impression معناها الانطباع. Cutting the budget was an space accomplishment. Cutting the budget was an impressive accomplishment. كان إنجاز جميل. الجملة الرقمية بيقول لي we were spaced by the sheer size of the cathedral. يبقى we were impressed انبهرنا بالحجم بتاع الكاثيدرال. 101 Cairo is very crowded city. So I want to move to space city. يبقى to another city. يبقى عايز يروح مدينة أخرى عشان كايرو بتكون أيوة زحمة جدا. هنبدأ كده عند أيوة عند another. 102 بيقول لي I chose this coat in the end because the space of the space ones were all too expensive. يبقى the other ones الآخرين. The school will space him with the prize for excellence in his studies. يبقى the school will award أو reward هنا تكافئه. My brother has a master's space from Cairo University. يبقى master's degree رسالة ماستر أو نحن عليها الماجستير. 105 بيقول لي طه حسين wrote his own space in الأيام. طبعا تبقى autobiography. لو الشخص هو اللي كاتب السيرة الذاتية بتاعته بقى اسمها autobiography. طب لو شخص تاني هو اللي كاتب له السيرة الذاتية بتاعته أو زي ما نقول كده بيكتب مذكراته يبقى biography. طيب number 106 بيقول لي a lot of young people prefer traveling space to work and make money. يبقى to prefer traveling abroad السفر للخارج. She is knocked out of the championship in the third round في الجولة الثالثة. Role models like محمد صلاح space their fans. يعني يقول لي role models بيأثروا أيوة influences. نبدأ كده أيوة influence letter B بيقول لي she helps other women to become successful in their careers يعني في أعمالهم. careers يعني في أعمالهم أو في يعني الحياة المهنية. طيب نقف هنا. بيقول لي 110 بيقول لي أحمد زويل was the first Egyptian scientist to get the Nobel Prize إنه يحصل على النوبل برايز. I'm happy that your latest novel was a success. هنا success معناها ناجحة. بيجي بعد verb to be. أيوة بعد verb to be. was a طالما في a يبقى a success. لو قلنا a successful يبقى a successful one مثلا لازم أجيب بعدها اسم. 112 بيقول لي he is space persuading me to change my mind. يبقى he is أيوة successful يبقى هو ناجح في إقناعي إن أنا أغير رأيي. 113 منى did all the washing space no one helped her. يبقى منى did all the washing by her own on her own أو alone. طبعا هما التلاتة صح. 114 بيقول لي we need to ensure space of opportunity in all areas of work. طبعا ensure equality يعني equality المساواة. نؤكد على المساواة. 115 بيقول لي it is space that education is the key to success. يبقى it's believed. yes it's believed يعتقد it's believed. 116 he spent all his money on space class and luxury goods. يبقى على شراء الملابس. 117 the police were space solving the mystery of the crime. يبقى the police were capable of كانوا قادرين على capable of قادرين على. ودلوقتي حبايب قلبي مع الجزء الخاص بالجرامر يونت 2 بارت 1. يونت 2 بارت 1 اللي هو كان الباست بيرفكت والباست بيرفكت كونتينوس. the past perfect and the past perfect continuous الماضي التام والماضي التام المستمر. بيبدأ كده بعد التشيك بوينتس طبعا اللي احنا بنحلها في الحصة. بيقول لي 47 by the time I was 27 قبل ما يبقى عندي 27 سنة
I spent enough money to buy a car. طبعا I had. ليه؟ لأني had saved هنا معناها إني كنت قد ادخرت فلوس. يبقى قبل ما يوصل لسن 27 كان قد ادخر. يبقى هو buy والnoun أو buy والرقم أو buy والسنة، ده بيجي بعديه الناحية التانية past perfect. 48 بيقول لي when the boy touched the uncovered electric wire he got a shock and spaced to the ground. يبقى لما لمس الواير اللي هو مش متغطي السلك يعني العريان زي ما بنقول he got a shock يعني اتصدم and fell to the ground وسقط على الارض او جات له صدمه ووقع على الارض. 49 بيقول لي when I saw him لما انا شفته I remembered that انا تذكرت ان I spaced him before. ايوه لما انا شفته انا تذكرت اني كنت قابلته قبل كده. يبقى هو ده الاكشن نمبر 1 ده الباست بيرفكت. 50 بيقول لي no sooner spaced to bed than I fell asleep. يعني لم يكد ان طبعا no sooner بيجي بعدها had subject والpast participle. يبقى no sooner had I gone. بيقول لي when I reached the garage I found out that my car أيوة had been stolen. 52 بيقول لي I wasn't allowed to leave the hospital until I spaced better. يبقى until I got better. يبقى أنا لم يسمح لي إني أترك المستشفى until I had أو I got better أو I had got better. 53 بيقول لي it wasn't space I had read the newspaper that I knew the news. يبقى yes أيوة it wasn't until أيوة it wasn't until أيوة أهي نشغل الماركر أيوة until. 54 بيقول لي space the meal we left the restaurant. يبقى having had بعد تناولنا الميل left the restaurant. It was only when she spaced a baby to bed that she began to cook. يبقى برضو had put. It was only when day after he spaced his homework. يبقى after he had done his homework بعد ما عمل واجبه number 1 عمل بعد كده مشاهدة التلفزيون number 2. 57 بيقول لي I found your coat space you had left the house. أنا وجدت الكود بتاعك when you left the house أو after you left the house. طبعا هي A و B. yes when و after. When he reached the airport أو when لما وصل الأيربورت we realized we spaced our tickets at home. لما وصلنا المطار اكتشفنا ان احنا نسينا او سيبنا التذاكر في المنزل. يبقى had left لان ده الفيرست اكشن. يبقى هما راحوا المطار ده اكشن، ادركوا ده اكشن تانية، وفقدوا او تركوا التذاكر. طب ده اكشن تالتة. تعالوا كده نرتبهم لان هم الاول نسيوا التذاكر وسابوها في البيت، بعد كده راحوا المطار وادركوا ذلك. يبقى had left ده الفيرست اكشن. 59 بيقول لي I didn't answer the question space I had read it carefully. يبقى لم اجاوب على السؤال until ايوه حتى قرأته بعناية. Number 60 بيقول لي we went to the museum space we had lunch after او we had lunch. طبعا هتبقى after يعني we had lunch بعد ما تناولنا اللانش. طب نكمل كده مع حبايب قلبنا. عندنا رقم 61 ايوه اهي. 61 بيقول لي he had no sooner bought a car. طبعا than no sooner يبقى than. 63 I decided to water the tree after having spaced it. يبقى after having planted it بعد زرعها. having معناها بعده بيجي بعدها الباست participle مباشرة. 64 بيقول لي space he left home then he heard an explosion. يبقى after he left home then he heard an explosion hardly ولا no sooner ولا before. طبعا هنا after. hardly spaced our journey when the car got a flat tire. يبقى hardly had we started. hardly بقى زي no sooner بيجي بعدها had subject والpast participle بس بيجي بعدها الناحية التانية when. 67 بيقول لي having spaced her leg Sarah canceled her trip. يبقى having broken her leg بعد ما كسرت رجليها Sarah canceled her trip. By the time Alexander was 20 قبل ما Alexander يبقى عنده 20 سنة his mother spaced all her money. يبقى his mother had spent all her money.
68 I asked Noha if she wanted to eat something but she wasn't hungry. She spaced lunch. يبقى she has أو she had just had lunch. لسه متناولة غداء. 96 بيقول لي I spaced all my lessons before I did the test. يبقى 96 بيقول لي I had revised all my lessons. I had revised all my lessons before I did the test. قبل ما اراجع الايه او قبل ما اعمل الامتحان. طيب نفتح نرفع كده عند اسئله تانية. فين؟ ايوه بالظبط هنا. نمبر 70 بيقول لي هاني was over the moon. طبعا over the moon دي كلنا عارفين يعني over the moon يعني very happy. هاني was over the moon. هاني كان سعيد جدا very happy. space he had passed his final exams. يبقى بعد ما كان قد اجتاز الامتحان. يبقى has او was over the moon. طبعا هنا في غلطة بسيطة كده في التضليل. هتبقى after he had passed his exams. بعد ما كان قد انجز او اجتاز امتحانه النهائي. 71 بيقول لي it wasn't space علا had passed her exam that she traveled abroad. يبقى it wasn't what? It wasn't until احنا واخدينها it was only when. I couldn't recognize my friend space I hadn't seen him for long. يبقى لاني ما شفتوش من فترة طويلة because. 73 بيقول لي space completing and signing the form please return it to us. يبقى بعد توقيعك وانك تكمل الفورم رجعها لنا. scarcely برضو بتساوي hardly و no sooner بس هنا نجيب بعدها past simple يبقى برضو past simple متقدم او معكوس. did she arrive. 57 بيقول لي كريم fell asleep during the match because he spaced bed late the day before. يبقى سمير او كريم حس بالنوم لانه كان راح السرير او نام متاخر اليوم اللي قبليه. How long had you been playing tennis when you spaced your first professional match. How long had you been playing tennis يعني كان بقالك قد ايه بتلعب تنس لما لعبت اول ماتش ليك. 77 بيقول لي I started playing tennis when I was 5. يعني بدأت ألعب تنس لما كان عندي 5 سنين. So I spaced for 15 years before I played my first professional match. يبقى letter C had been لأن ده past perfect continuous يعني كان بيلعب بقاله 15 سنة قبل ما يلعب الماتش بتاعه البدائي أو أول ماتش ليه. طيب تعالوا كده نكمل أسئلتنا. 78 بيقول لي when I arrived at the station the train space I felt disappointed. طالما قال لي felt disappointed يعني هو حس بالإحباط يبقى القطر مشي. عفوا يبقى القطر كان مشي قبل ما هو يوصل تبقى هنستخدم had left. 79 I didn't realize the mistake I had made until I spaced the report several times. بيقول لي أنا لم أدرك الخطأ اللي أنا عملته إلا لما راجعت الريبورت several times يبقى revised. 80 بيقول لي why were they so tired when they arrived. ليه هم كانوا تعبانين لما وصلوا. as they spaced all the way. قال له لأنه كانوا ماشيين طول الطريق as they had been walking all the way. 81 the police arrived quickly. الشرطة وصلت بسرعة but it was too late. the robbers الروبرز كانوا had gun يبقى هم ده اللي حصل الأول. had gun يعني كانوا هربوا. 82 بيقول لي I worked hard all morning but by lunchtime I spaced all my jobs for the day. I worked hard all morning اشتغلت بجد طول النهار الصباح ولكن by lunchtime I spaced all my jobs for the day يبقى كنت عملت ده الأول I had done. When the doctors finally gave him the all clear كل لما الدكاترة قالوا له على كل حاجة بوضوح he spaced for his life for almost a month. يبقى he had been fighting كان بيكافح لحياته لمدة شهر تقريبا. 84 بيقول لي I didn't know that your brother spaced to work in the States. When did he go. يبقى أنا معرفش إنه أخوك كان قد ذهب إلى الولايات المتحدة في عمل. Number 58 أيوة هنا بيقول لي we were good friends كنا أصدقاء كويسين we spaced each other for years. يبقى we had known each other احنا عارفين بعض من سنوات.
It was only space I had looked at him again that I identified him. يبقى it was only when my grandfather was very angry. ليه؟ قال لي because his pension يعني المعاش, his pension had reduced يعني قل, had reduced. أيوة. عمر told me that he lost notebook. هو فقد النوت بوك بتاعه. Okay. that لا عمر told me that my lost notebook. عمر قال لي ان النوت بوك بتاعي اللي ضايع had been found. تم ايجاده under my desk at school the day before. 89 بيقول لي before I came to northern Europe I spaced snow. قبل ما اجي لاوروبا الشماليه يبقى I had never seen snow. لم ارى جليد من قبل. 90 بيقول لي when I got home I realized that while I spaced someone had stolen my wallet. يبقى while I was stealing أو was waiting بينما كنت منتظر ففي حد سرق محفظتي. 91 بيقول لي the service at the restaurant الخدمة في المطعم was very slow كانت بطيئة جدا. I spaced all of my meal before my friend's meal arrived. يبقى أنا خلصت. I had already eaten. I had already what? I had already eaten. طب نرفع كده عند 92 وده آخر جزء معانا النهاردة في part 1. بيقول لي we spaced for nearly 100 kilometers before we finally found the service station where we could have rest. لما قدرنا نعمل أو نرتاح. يبقى we had been driving. يبقى احنا كنا قعدنا سايقين لمدة 100 كيلو. They were hungry since they spaced all day. كانوا جعانين لأن هم they had been swimming all day. طبعا احنا قلنا التعبيرات all day ديت من اللي بتعبر لي عن past perfect continuous. 94 at least he bought the villa which he spaced of since he was 20 years old. يبقى at last في النهاية هو اشترى الفيلا اللي had been dreaming اللي كان بيحلم بيها منذ 20 سنة. 95 بيقول Peter was Sally's best friend. She spaced him all her life. يبقى she had known him all her life. يبقى كده بنوصل لنهاية part 1 الجزء الأول من unit 2. أتمنى أن تتابعونا وتراجعوا الهوم ورك ده جملة وإن شاء الله انضموا لينا على منصتنا طاهرمنصور.com. رسالة على واتساب ان شاء الله هنقول لك ازاي تسجل وفي دقيقة واحدة تقدر تسجل وتدخل تشوف امتحاناتنا وواجباتنا وتتابع كل نقط المنهج بتاعتك ان شاء الله على اقوى منصة تعليمية. كنت مبسوط معاكم النهاردة. انتظرونا في بارت 2. طاهر منصور مدرس اللغة الانجليزية. دمتم في خير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dear students of the third secondary حبايبي طلاب الصف الثالث الثانوي عاملين ايه وكل سنة وانتم طيبين. من النهاردة معاكم طاهر منصور مدرس اللغة الانجليزية على قناتكم طاهر منصور على يوتيوب. النهاردة احنا في فيديو حل واجب الوحدة الثانية الجزء الثاني او unit 2 part 2. طيب علشان احنا بنحب ان فيديوز حل الواجب تبقى مش طويلة تعالوا نبدأ على طول. بسم الله الرحمن الرحيم. بيقول لي choose the correct answer. اختر الإجابة الصحيحة. number 1 على الفوكابلري. بيقول لي she felt bright space and full of energy. هي حست إنها bright و cheerful و full of energy ومليئة بالإيه؟ بالطاقة. cheerful يعني مبتهجة. number 2 بيقول لي I hate people who are spaced to animals. يبقى أنا أكره الناس اللي cruel animals. cruel يعني قاسي أو غير رحيم. kind يعني طيب. faithful يعني مؤمن. careful يعني حريص أو مهتم. وإن kind يعني طيب ولكن الإجابة هي cruel. number 3 بيقول لي he was spaced and in a very bad mood. يبقى هو كان grumpy كان مكتئب وفي very bad mood يعني في حالة مزاجية سيئة. number 4 بيقول لي the part space to show how much the new input. example each of the 10 people
يبقى هنا اللي حاصل هو الجراف، الرسم التوضيحي جراف. يبقى the bar graph to show how much the new input. 5 بيقول لي after his accident بعد حادثته he became in bad mood أصبح في bad mood. Okay? He often gets very impatient and space with everyone. يبقى impatient يعني غير صبور، وغاضب يعني with cross أو cross مع everyone. cross يعني غاضب. 6 بيقول لي the journey home was space. Everyone was depressed about losing his game. يبقى the journey home was miserable يعني كئيب. طيب تعالوا كده نكمل مع بعض، نرفع كده الشاشة لغاية ما حبايبنا يبقوا معانا. أيوة. 7 بيقول لي space people should have the same rights and choices as everyone else. يبقى the A people أيوة the unable ولا abled ولا enabled؟ طبعا هي disabled people اللي هم ذوي الاحتياجات. 8 بيقول لي وائل is often good natured. All his classmates love him. This means he is not humane ولا grumpy ولا nice ولا merciful. طبعا هو مش grumpy مش كئيب. Number 9 بيقول لي Hassan's sisters are both very what? They are always friendly and smiling. يبقى are bad tempered ولا badly behaved ولا grumpy؟ قال لا طبعا good natured يعني هم كويسين بطبعهم. طيب منى is a space girl. She always plays tricks on her sisters and brothers. يبقى منى بنت شقية naughty girl بتعمل خدع في اخواتها واصدقائها. 11 بيقول لي my older sister is very space. She spends a lot of time explaining why I can't do my housework or my homework. يبقى my older sister is very patient صبورة. 12 بيقول لي the space of the students like the new school. Only 2 students said it was bad. يبقى the majority الغالبية العظمى the majority. Number 13 بيقول لي to reduce pollution عشان تقلل pollution we should use space sources of energy such as solar power. يبقى we should use alternative sources of energy يعني مصادر طاقة بديلة. 14 the young writer's new book clearly space his beliefs about life. يبقى الكاتب أو الكتاب بتاع المؤلف الشاب يوضح بكل وضوح أو بيبين بكل وضوح his beliefs اعتقاداته أو أفكاره عن الحياة. Number 15 أيوة those who don't like the plan are only a space they won't be influential. يبقى only a minority يعني عدد أقلية أو عدد قليل. I want you just to space and think carefully before deciding. يبقى أنا عايزك بس تتوقف قليلا وتفكر قبل ما تتخذ القرار. 17 a high space of teachers have registered to take the coronavirus vaccine. يبقى a high percentage يعني نسبة كبيرة من المدرسين. Sadly بشكل حزين official space show that the number of smoking is rising. official figures يعني حاجات أو أشياء رسمية بتبين إن العدد المدخنين بيرتفع. 19 بيقول لي space means deliberately hunting people or animal أو hurting people or animal. بيقول لي نقط بيعني ان deliberately يعني عمدا. كلمة deliberately دي كمان يا شباب مهمة جدا. deliberately عمدا او بتعمد يبقى بيأذي cruel معناها ان means deliberately hurting people or animals. 20 بيقول لي space means annoyed or quite angry يعني غضبان اللي هي cross. 21 space means extremely unhappy for example because you feel lonely طبعا miserable مكتئب. 22 بيقول لي space is when you look directly at someone at the same time as they are looking at you. طبعا ده بنقول عليه eye contact التواصل البصري. 23 بيقول لي space means doing something that is not right or good but it's not very serious. حاجة مش حلوة ولا كويسة ولكن هي مش جد. يبقى naughty شقاوة.
40 أو 24 بيقول لي space means having an important effect or influence especially on what will happen in the future. يبقى طبعا هتبقى significant يعني هام أو ضروري. 25 a or an space person is a bad tempered and easily annoyed. طبعا يعني يكون مزاجه وحش ويتضايق بسرعة اللي هي grumpy. Space means most of the people or things in a group. طبعا majority يعني الأغلبية، أما عكسها minority الأقلية. تمام. تعالوا كده نرفع الصفحة ونجيب باقي الأسئلة عند letter أو عند number 27. في 27 بيقول لي Sarah had been a space. She was a little bit naughty and always getting in trouble. يبقى Sarah had been a boyfriend, a girlfriend, a tomboy ولا tomboy طبعا tomboy, and she was a little bit naughty and always getting into trouble. Suzanne College is an American space who wrote the book called What Katy Did. يبقى was an American author مؤلفة أمريكية. 29 بيقول لي a space is a series of audio episodes which are likely stored with the company. يبقى بودكاست يعني زي ما قلنا كده تسجيل إذاعي. 30 بيقول لي مجدي يعقوب is considered an space to all young doctors who aspire to fulfill their goals. يبقى مجدي يعقوب is considered an inspiration يعني إلهام أو وحي. 31 بيقول لي here are my top space for new or for interview success. You have to follow them. You have to follow them. يبقى are my top tips نصائحي الغالية. 35 أو 32 sorry بيقول لي much of the violence is spaced to gangs and gang warfare. طبعا يبقى much of the violence is related to gangs اللي هي العصابات. 33 it was a space that many of them avoided answering the question. يبقى كان من الواضح noticeable كان من الواضح noticeable. 34 بيقول لي this advertisement is a space example of their marketing strategy. يبقى it is typical. This advertisement is a typical example. تمام يعني نمطي او مثال عادي او معروف. فين احنا هنبدأ من اول number 35 ايوه هنقف هنا. 35 بيقول لي official space indicates that crime is rising. official figures دي يا شباب يعني احصاءات مثلا رسمية. 36 بيقول لي coronavirus spreads seriously in this region. انا قلتها in this region يعني في هذه المنطقة of the country من البلد. regional يعني اقليمي. بايجن اللي هو الحمام. resign يعني يستقيل. 37 بيقول لي the space of life in the countryside has changed due to the social media. يبقى the pattern نمط الحياة اتغير. 38 هاني spaced the question but no one answered. هاني raised the question يعني وضع السؤال ولكن لم يجيب عليه أحد. 39 the answer to the question is quite space. I don't know what you are thinking about. يعني الإجابة واضحة أنا مش عارف أنت بتفكر في إيه. 40 بيقول لي to be competitive يعني عشان تبقى منافس our podcast should space to international standards. يبقى علشان our podcast تبقى منافسة لازم تبقى conform أيوة تمشي مع international standards المعايير الدولية. The new owner of the club has a very specific space for the future. يبقى مالك النادي الجديد لديه رؤية مختلفة أو خاصة جدا. 42 بيقول لي a good teacher should be able to space his or her students. يبقى motivate يحفز طلابه أو طلابها. 43 بيقول لي women and men should have space rights. الرجال والنساء لازم أن يكون لهم نفس الحقوق كسر حقوقهم. should have equal rights. أيوة equal rights and duties in our society في مجتمعنا الجميل وهو يبقى جميل إن شاء الله من غيرهم. 44 national projects يعني المشروعات القومية offer social aid and space benefits to people. يبقى offer social and economic benefits. economic benefits يعني فوائد اقتصادية واجتماعية.
45 بيقول لي the writer space the essays main arguments in the final paragraph. يبقى الرايتر لخص، ايوه summarized، لخص، جاي من summary يعني تلخيص. 46 بيقول لي the space of the specific experiment surprised everyone that read about it. يبقى the result of the scientific experiment يعني نتيجة التجربة العلمية أبهرت الجميع. 47 بيقول لي our grandfather used to tell us about his space at sea when he worked on a fishing boat. طبعا adventures يعني مغامراته في البحر لما كان شغال على مركب صيد. 48 بيقول لي girls are better at reading and boys are better at math is a type of space bias. طبعا gender bias تحيز جنسي او تحيز للجنس الخاص او جنس معين من الجنسين. 49 بيقول لي youth don't pay attention to social space believing they are outmoded. يبقى don't pay mention او attention to social norms. ايوه to special او to social norms. تعالى كده نرفع ونشوف بقى الاكسبريشنز والبريبوزيشنز والكولوكيشنز والكلام الجميل بتاعنا. Number 50 بيقول لي it's important how to space new ideas to students that makes the difference. يبقى it's important to ايه؟ قال لي to present new ideas to students يعني عشان انك تقدم افكار جديده لاطفال طلابك. طب 51 بيقول لي this novel space the stereotype of the Egyptian farmer. يبقى دي بترفلكس reflects يعني ترني او تعكس، reflects يعني تعكس الستيريوتايب النمط بتاع الفلاح المصري. 52 بيقول لي the question you have space is very important. The question you have space is very important. يبقى الكويستشن اللي انت طرحته raised. 53 our leader instructed us to space the path through the woods. Our leader instructed us to follow the path through the wood. 54 بيقول لي my younger brother is a naughty boy and always gets space trouble at school. gets a trouble at school. هنقول كده trouble and gets into troubles at school يعني بيدخل نفسه في مشاكل كتيرة في المدرسة. 55 you must feel confident. لازم أن تشعر أو يجب عليك أن تشعر بالإيه؟ بالثقة. space your ability على بقدرتك to succeed in life. يبقى about your ability to succeed in life. 56 بيقول لي the psychologist speculates space the reasons behind Ali's bad conduct with his teachers at school. يعني الأخصائي النفسي مثلا أو الطبيب النفسي speculates أو بيبين الأسباب وراء التعامل أو انطباع المدرسين السيء عن علي في المدرسة. يبقى speculates about. 57 بيقول لي هاني didn't like the aunt because she was always cross with حنين. cross يعني غاضبة من حنين. طيب نكمل كده ونرفع من عند 58 مع أصدقائنا. أيوة 58 بيقول لي the event is to remember women's contribution. the event يعني الحدث إن إحنا نتذكر مساهمة المرأة to the Egyptian society في المجتمع المصري. society أو the Egyptian society المجتمع المصري. 59 بيقول Egypt's Women's Day is celebrated space 16 March of every day. يبقى يوم المرأة المصري بيحتفل بيه on أيوة on 16 March في 16 مارس. number 60 بيقول لي space the end. عندي at the end و in the end. هنشوف هنا in space the end of the story. evil people are punished and the good are rewarded. يبقى هنبقى at the end of the story أو في نهاية القصة الأشرار بيتم معاقبتهم punished passive هنا are punished يتم معاقبتهم and the good والطيبين are rewarded بيتكافئوا. 61 بيقول success is based hard work based on hard work بيعتمد على hard work. 62 بيقول so he is a fraud a common thief in other words يعني هنا common thief يعني حرامي. 63
will you keep an eye on my daughter for a while يعني لبرهة لوقت قصير، ممكن تخلي بالك من بنتي لبرهة من الوقت. 64 بيقول لي I really care about the students in my class. I really care about the students in my class. بعتني أو بهتم بالطلاب اللي في فصلي. 56 بيقول لي ancient Egyptians spaced great contributions to all life fields. يبقى ancient Egyptians المصريين القدماء made great contributions يعني ساهموا إسهامات عظيمة للحياة أو لملامح أو مراحل أو مجالات الحياة. نكمل مع 66 بيقول لي farmers apparently hold space produce in the hope that prices will rise. يبقى طبعا الفارمرز hold up المحاصيل الزراعية produce. قصر الشوق a novel space نجيب محفوظ is a fantastic work. يبقى a novel by نجيب محفوظ بتكون a fantastic work. طب نكمل كده مع synonyms و antonyms و derivatives. 68 بيقول لي I trust that my son is well behaved and wouldn't do anything wrong at the party. The synonym of the word adjective أو the adjective well behaved. well behaved يعني متربي بشكل كويس اللي هي polite. Number 69 I have absolute confidence in what he says. أنا عندي ثقة عمياء في ماذا يقول أو في اللي هو بيقول. The antonym of confidence here is عكس antonym هنا doubt أو عكس confidence doubt يعني شك. 70 بيقول لي she is sorry for her disabled son. A synonym for disabled يعني معاق أو disabled يعني ذوي احتياجات هتبقى paralyzed ولا handicapped ولا healthy. طبعا هي A و B paralyzed و handicapped. 71 the grumpy the grumpy man found fault with everything. An antonym of أو an antonym for grumpy is طبعا هنا nice لطيف. 72 بيقول it's necessary to make alternative arrangements. A synonym for alternative يعني بديل هنا optional أيوة اختياري optional. أما obligatory يعني إجباري necessary ضروري أما compulsory إجباري. فطبعا هنا عندي optional كان معناها اختياري أنا حاسس إن قلناها إجباري لا هي optional اختياري compulsory هي اللي إجباري. طيب 72 بيقول لي it's necessary to make alternative arrangements احنا قلناها ديت ايوه. طب 73 space and sorrowful are synonyms. sorrowful و A بيكونوا synonyms يعني مترادفات. طبعا cheerful ولا delighted ايوه هي delighted يعني مسرور ولا miserable ولا luxury طبعا هي delighted. طبعا تعالوا كده نفكر في الجمله دي تاني. I think ان في highlighting غلط. هنا بيقول لي space and sorrowful are synonyms طبعا هي miserable لا الإجابة miserable. 74 بيقول لي space and hide are antonyms يعني متضادات عكس بعض يبقى reveal أيوة reveal يفشي ويخبئ. 75 بيقول لي which of the following words is close in meaning to cruel. هل powerless ولا fearless ولا hopeless heartless. طيب نيجي عند الجزء اللي between lines بيقول لي 76 space half of the doctors in Netherlands and space are women. يعني بيقول لي around حوالي نصف الطبيبات او نصف الاطباء في هولندا واسبانيا بيكونوا نساء. 77 my parents always space me to do my utmost to achieve my goals. My parents always discourage ولا encourage ولا motivate طبعا encourage و motivate يعني B و C. هنبدأ كده 78 بيقول لي my parents always space me from wasting my time. يبقى discourage me from wasting my time يعني بيحاولوا يبعدوني عن تضييع وقتي from wasting my time. نكمل كده في ايوه عند 80 ايوه هنا هنبدأ في 79 عند 79 حالا. The charity hopes to space 5 million pounds to build a new hospital for children. يبقى the charity hopes الجمعية الخيرية تأمل في أن ترصد أيوة ترصد مبلغ 5 مليون جنيه لبناء
مستشفى جديدة للأطفال. نمبر 80 بيقول لي her strange behavior space our suspicions. her strange behavior يعني سلوكها الغريب aroused أثار شكوكنا. suspicious أو suspicions يعني الشكوك. 81 it was dark when I woke up because the sun had not yet يعني أو had not risen had not yet risen لم تشرق بعد. despite بالرغم منه بيبقى بعد noun. despite the space findings we remain cautious. يبقى despite the encouraging findings بالرغم من الاكتشافات الرائعة احنا لازلنا يعني منتظرين cautious حذرين. 83 بيقول Egypt is based space the north of coast of Africa يبقى based in تقع في based in. Your suit was space made in Italy was especially بشكل مخصوص made in Italy. I loved Alexandria مالها is أو in the summer especially خصوصا in the summer. آخر جملة معانا في ال vocabulary بتاع unit 2 part 2 she is taking her children on holiday. She is taking her children on holiday. Space school starts tomorrow. يبقى نبقى نقول كده despite the fact that school starts tomorrow بالرغم من الحقيقة اللي بتقول إن المدارس تبدأ غدا. ودلوقتي مع جزء الجرامر الخاص ب part 2 unit 2 اللي هو كان عن adjectives أو الصفات مقارنة الصفات. We'll choose the correct answer. Number 35 I'm hungry أو I'm very clever at cooking but my mother is the best cook I've ever known. ولكن مامتي هي أفضل طباخة شفتها في حياتي. 36 بيقول لي I love all my family but I love my father most of all. أكتر واحد فيهم. most of all أكثر واحد فيهم. Sammy speaks French space than he writes it. يبقى هو بيتكلم فرنش. هل fewer ولا fewest ولا worst؟ لا طبعا هي worse than ده الكومباراتيف بتاع bad. Cars are twice as space as they were a few years ago. يبقى العربيات غالية بمقدار مرتين عن السنة اللي فاتت. أو few years ago من سنوات قليلة فاتت. Perhaps I looked bad this morning but she looked worse. بالرغم من أن كان شكلي وحش ولكن هي كانت أوحش. علي is as space as Sammy. طبعا دي صفة عادية tall. They were أو they are at the same height في نفس الطول. Which do you think is a space city in the world? طبعا the most exciting city in the world. 42 بيقول لي this is the space test I've ever taken. يبقى the hardest أصعب امتحان خضته. طيب بنبدأ كده نكمل في رقم 43 بيقول لي he is not space reliable as his friend. يبقى he is not so reliable as his friend يعني مش موثوق فيه زي his friend. My flat is space than yours. يبقى دي مقارنة bigger than yours. bigger than yours. 45 بيقول لي you didn't do as space work as I did. طبعا work uncountable فهنستخدم مع much. يبقى هنا ده للمبالغة بس استخدم work معاها uncountable. يعني كلمة من الكلمات اللي بتيجي مع الأسماء غير قابلة للجمع هي طبعا much مع الكميات. much work. 46 بيقول لي this watch is very cheap. It costs me less than I expected. دي رخيصة. يبقى كلفتني أقل مما أنا كنت متوقع. 47 بيقول لي reading a book is a space than watching a film. يبقى قراءة كتاب is more interesting than watching a film. 48 بيقول لي it's space expensive to travel by air than by sea. يبقى more expensive إنك تسافر بالجو عن البحر. This is a space restaurant I've ever been to. يبقى the worst restaurant. Rami is a space as I am. We are both 15. يبقى هو old as I am يعني في نفس عمري. A falcon has got a space eyesight than a human. يبقى a better eyesight يعني رؤية أفضل من human. 52 بيقول لي this is the space picture I've ever seen. This is the space picture. يبقى the prettiest picture أفضل صورة ألطف حياتي. 53
بيقول لي you should eat space if you want to be slim. لو انت عايز تاكل قليل ايوه او تبقى سليم يعني نحيف لازم تاكل قليل. طب نرفع كده عند رقم 54. ايوه هنا تمام. 54 بيقول لي tennis is space interesting than football. يبقى more interesting than football اكثر تشويقا. 55 بيقول لي December is much space than August. يبقى December is colder than أو much colder than August. The car is a space more expensive. ده هنا فيها مبالغة. يبقى much more expensive. much more expensive. much تيجي مع more. People say Chinese is the space language to learn. الناس بيقولوا ان اللغة الصينية the most difficult language to learn. هي أصعب لغة في التعلم. 58 بيقول لي I live space away from school than all my friends. I live further away يعني أبعد بكثير. Chicken soup is as a space as tomato soup as good as. The space you work the more successful you will be. The harder عشان هنا the more يبقى the harder. كلما اشتغلت اكتر او بجد اكتر كلما بقيت ناجح. ايوه يبقى عشان هنا استخدمت the more هنستخدم في الاجابه the harder. 61 بيقول this tree is a space than the building over there. يبقى الشجره دي is a bit taller اعلى بقليل من المبنى اللي هناك. 62 بيقول the second exercise is a space more difficult than the first. يبقى rather يعني الى حد ما. نبدأ كده عند 63. نرفع كده ايوه يوصلوا عند ايوه هنا تمام. في 63 بيقول لي I like all my school subjects but I like English most. مش the most ايوه most. برافو. I think Yara is a space of all other girls in the class. يبقى I think Yara is the cleverest الأمهر أو الأشطر. I am 160 centimeter and so is my friend. My friend is a space. يبقى as tall as me طالما is so my friend. 66 بيقول لي of all my friends من كل أصدقائي I like أحمد best طبعا لأن أنا كده قارنت بينه وبين كل أصدقائي. The harder you study يعني كل ما ذاكرت بجد the space marks you get يبقى the higher كل ما تجيب درجات أعلى the higher. 68 بيقول لي this is a space problem our family has ever faced. يبقى دي the most difficult دي أصعب ضائقة مالية عيلتي عدت بيها. 69 بيقول لي perhaps I looked bad this morning but she looked worse. Going by plane is a space expensive than going by a bus. تعالوا كده نشوف الجملة بقيتها فين. طبعا هتبقى a lot more أكثر بكثير. The more you concentrate كل ما تركز أكتر the space you will be. طبعا the cleverer you will be كل ما تبقى شاطر أكتر. 72 بيقول لي today is a space hotter than yesterday. يبقى a little hotter يعني أقل بقليل. 73 the space tree in the world is in Sweden. يبقى the oldest أكبر شجرة في العالم. Going by plane is a space more expensive than going by bus. طبعا a lot زي اللي احنا خدناها من شوية اللي في سؤال 70. طيب 75 بيقول لي excellent you did a space job this time keep up. يبقى a better بقى طالما قال لك this time يبقى دي المرة دي أفضل من المرة اللي فاتت. keep up يعني خليك كده. فادي speaks English space than I do. يبقى more fluently يعني بطلاقة أكثر مما أفعل. 77 بيقول لي the space place in the ocean is called Challenger Deep. يبقى the deepest أكثر مكان عمقا. 78 I don't spend as space money as you do. يبقى as much money as you do. تعالوا كده نرفع مع بعض. يبقى هنا عايزين نبدأ من عند 79. أيوة تمام. 79 بيقول لي climbing is the space dangerous sport in the world. يبقى climbing is the most dangerous sport in the world. يبقى the most dangerous sport.
علي is my space brother elder brother. طب هنا في عندي older، لا ما اختارش older. ليه؟ لان انا في داخل العيله هقول elder. my elder brother، my elder son، my elder مثلا sister. اوكي؟ ولكن خارج العيله بقى older. علي is older than عمرو. I am older than عمرو مثلا. لما اقول Everest is space than Kilimanjaro يبقى هنا Everest is higher than Kilimanjaro، اعلى من قمة كليمنجارو. The Pacific Ocean is the space ocean in the world، the biggest ocean in the world، طبعا اكبر محيط في العالم. 83 My car is space than my brother's، mine is a used one. يبقى عربيتي نقط من عربية اخويا، انا عربيتي انا is used one يعني مستعملة. يبقى cheap ولا a lot ولا lot cheaper ولا a lot cheaper؟ طبعا a lot cheaper اقل بكثير او ارخص بكثير. Number 84 بيقول this is a spaceman I've ever seen. يبقى this is the strongest man I've ever seen. 85 when watching television you should set space from the TV. Set not to hurt your eyes. يبقى to sit farther from أو farther أبعد من. 86 بيقول my brother has more money than I do. طبعا than I do مما أفعل أنا. In my opinion fish tastes a lot better than oysters. طيب نبدأ كده نرفع الصفحة بتاعتنا. طيب من الواضح ان احنا مش نرفع الصفحة بتاعتنا لان احنا كده وصلنا لنهاية الأسئلة بتاعت يونت 2. وهنا ايوه the end of unit 2 2 parts او الجزئين. كده حضرتك تقدر تتابع معايا اجابات يونت 2 يعني sentence by sentence كده جملة جملة وتشوف الحل والشرح بتاعها. وفي نفس الوقت تقدر تتابع معانا الشرح والامتحانات والواجبات الأسبوعية على أقوى منصة نجوى التعليمية، اللي بتشرف ان انا عندي موقع خاص بيا عليها اللي هو طاهرمنصور.com. اكتب طاهرمنصور.com على جوجل وابعت لي على واتساب 0103788159 عشان ابعت لك اليوزر نيم الخاص بيك. دمتم في خير وان شاء الله بالتفوق. انتظرونا في يونت 3 طاهر منصور مدرس اللغة الإنجليزية، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.